Oh, ma teen õlut ju. Kuule, kaugel need naised on? Ma ei tea, nad pidid tulema, aga nad ei ole veel tulnud. Kes on? Naised. Tšau, noh, millal siia jõuate? Te jäite bussis toha või? Aga me tuleme teile järgi. Tavai, teeme niis. Kas nagu bussis maha või? Jaa, me peame neil järgi minema. Mille kui lähme sinna sinust rattaga või? Asu isa ette su autoga ju. Jaa, mis siis? No käime kähku ära, siin on paar kilometrit ainult. No aga me oleme mõlemad joonud juba. Jah, see vahet pole, see paar õlle ei teega mitte midagi. No ma ei tea. Kuule, oh, mis sa sellega teed? Eks mingi kusi pole, mis naised sust mõtlevad? No jah. Ripping my heart was so easy, so easy. Launch your assault now, take it easy. Raise your weapon, raise your weapon. One word. Nii, lugupeetud välismõttes. Täna toodi meile teile siia uus õpilane. Saage ma tuttavaks. Võtke oma ridadesse. Tema nimi on Kris Tõru. Up the place, turn up the place and make them all have fun. How we a blaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the base and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the base and make them all have fun. Skrillex a blaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the base and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Hold on. Oh. Oh, mis te mingi oodanud? Me teame. Mida te teate? Me teame, mida sa tegid. Ja näitas tugesi neile. Kus sa elad endaga? Mis te räägite? Mina ei ole kõvatu jälitama. Mis asja? Mina ei ole sõitnud.